Yili biɛŋ bɔ ŋun kpɛri puuni o nyɛ yɛlli. Yili biɛŋ bɔ ŋun kpɛri puuni ni kɔŋ o nyɛ villi. Yili biɛŋ bɔ ŋun kpɛri puuni o nyɛ yɛlli. Yili biɛŋ bɔ ŋun kpɛri puuni ni kɔŋ o nyɛ villi. Paɣasaribili ŋun bi gbubi o maŋa paɣasaribili ŋun yi o maŋ fini paɣasaribili ŋun bi gɔri daaliri ŋun lu tɔbu ni paɣasaribili ŋun bi gbubi o maŋa N bilan bɔri ni a puhi ma paɣibu chɛɣu n-yɛla ka a wum. Wula? A gba ʒiri. Di ŋuna a gba ʒiri. A gba ʒiri. Nyama ka eh, a bɔbi ma pam, a bɔbi ma pam, a bɔbi ma nyini n-zaŋ ma ni a ma, a ku tooi lahi wa ni m paɣi a paɣibu. Wula ka a ku tooi N zuɣu chɛɣu zuŋɔ Ayi zani a m-bɔŋɔ. laas. Ayi m-bɔŋɔ. Chɛɣu zuŋɔ zani a Ayi bahi. m-bɔŋɔ. Ku mi dahin shɛli ka Dan ma tiri ni nini, maa wumya, dan tiri nini. Ni tiri a nini, bɔla yaa ka n ku tiri a nini. Bɔ n-nya ka n ku tiri a nini. Baba ka biɛɣu ŋɔ neei ka neei gbala zuɣu. Saka wani maa bala wo. Ee, bɛ ko zuɣu mi ti laɣiri ti maa. Wala ka bɛ niŋda? N yɛra mi, a ku yi ka zaa kuna. Chɛri maa yaɣiya. Ka ti chaɣ bi zaŋ yɛmɔya niri m-bala, a mi o? Yɛwɔ be. O be nyaaŋa. Ya polo nyaaŋa. Ŋun dol o chaŋ ti Ba, ba, ŋuna n-nyɛ o. Baba Dagbaŋ ni ku yɛra. Dolo chaŋ, dolo chaŋ ti paŋ lala niri maa, dolo chaŋ. Naawuni sakawa ka o mi kɔŋ o di maa, sakawa. O nama o Naawuni bi fo. Ba ni ba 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 ni o fuɣili ko sa. Koi. N wahala ŋɔ yɛ, o ba n chɛ ka chɛ ka ban bo o kpee. Yɛ o be. Hali mi o yi. A chɛ ba chɛ ba. O shi o yɛm gba. O ba o yɛn zaŋ so bia di sakawa. Koi. Chɛ ba chɛ ba. Bala ka polisi nim chaŋ ti gbaagi o. So mi gbaagi o. Ma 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 yɛn nyɛ polisi gbaagi o. Chɛ ka ti chɛ. A ku niŋ ka bi o shee jɛbila ŋun bi ka a zaŋ chɛ mi nyɔma. A ŋun bi ka a zaŋ ti sakawa. Jama ya o duu bɔ kpɛ duu ŋɔ ni ka o be kamina fiɛŋ fiɛŋ m-bala yimina. mi bia maa laa ka bɔha ma. A mi o? Wula ka a mi o? A ka hankali? M bɔrimi ni n yɛl a ka a baŋ yaa. Yi mali bi shɛb diri saakawa maa ka ti niŋ bihi. A ku tooi zaŋ n bia ti di saakawa. Ni ni wula zuɣu? A mi ni niŋ shɛm dɔɣi bia maa? Ni daa yɛn bu o maa, a tɔhi ma la sampɔɣa. Ka ni yɛn niŋ bia maa suuna, a ku o bɛ a ni. Bunkɔbigu ŋɔ nina ni mɔhi ka jɛmbu la a nini la. A ni lo binshɛɣu din ka n lo, a ni bɔri binshɛɣu din ka n bɔra. Ka daa yinim pahiri biɛhigu maa zuɣu ka di saɣindi ma. Bumbɔ biɛhigu. Ka daa yinim laɣindi biɛhigu biɛri ni di saɣim dunia maa bahi ma. Ka daa bia maa a ni chɛ o ka o chani niŋ niŋsim shɛŋa maa, din viɛli ti a m-bala. Bia maa ni chani niŋ niŋsim shɛŋa maa, di viɛli ti a bebo? Wula ka a yɛn dɔɣi bia ka bia maa bi gbihi yuŋ ka di bi tɛhira? A bia m-bala, a bia m-bala. To n yɛn yɛl a mi, yɛlim ma yɛtɔɣa ka mi ni kaman di bi tu ni a yɛra ka tiriti nini. Boli nya, boli nya. Bia maa ni kuna o bi yɛliya binshɛɣu din niŋ o. To binshɛɣu din niŋ o maa zuɣu ka n kamaana. A ni nyɛ ninvuɣ yoli, a ni nyɛ ninvuɣ yoli. N nyɛ shakawa maa zuɣu ka n kamaana. N nyɛ shakawa. Baba, kara ayi ni n-wuhiri yi bihi ni bɛ yim ti bom liɣiri maa n-tiri ya ka yi dira. Ka bɔ zuɣu ka n ni dɔɣiri bia? Ka a ni dɔɣi o maa, so chɛ bo ka a zaŋ du ʒil o? To yɛn yɛl a mi, a ni yɛli shɛm maa, a bɔri ni a kari ma nti baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma bee ka lala? To yɛn chɛmi ka a baŋ ni to ninvuɣ ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ ma. Ma mi mi ni pa ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. Ma mi bee a bi mi? M mi ni n pa ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. Tuun shɛli a ni tumdi maa pa ninsal ni zabiri tuma m-bala, biŋkɔbigu n-nyɛ a. To yɛn yɛl a mi, to ka sakawa n-nyɛ ma. N nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ kum kpim nyɛ ma ka n ʒiya. Bo kpi yi kpi yi nya a? Ninvuɣ so ŋun kpi ka yi, to ŋuni n-nyɛ ma. Kpi yi nya. To kpi yi nya ma. To yɛn yɛl a mi, a bi lee yɛl la yɛtɔɣa maa m-paai buyi ka a kuli ka di paai. Weba, weba. To maa yɛl ni doo n-nya a, o chɛ ka a mini doo lihi taba. Weba, weba. Bumbo, chama, chama. Maa yɛl ni doo n-nya. Chama, chama, chama. Chama, miaga. A yaa nyin ninkurugu ni zapiɛlilana ka jɛrilim na nya a yoli. To ma zuɣusuŋ ka ŋun na niŋ ka di nyɛla gbala ni ka o chaŋ ka bi kpi o maa, a tab kpiya. Shee je yoya. Basiru. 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 Decision. Alaafee ka n yiɣisi a ʒini ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli muɣisi ma pam ka n bɔri ni n pili n zaŋ tɔɣisi a domin a yi kana ti lihi m mini a kpɛrilan tali polo bee ti zɔsimdi polo yɛlimaŋli n niŋ a yɛda pam zaŋ chaŋ m mini a zɔsimdi ŋɔ maa polo domin m mini a ni daa nya taba n-laɣi taba zɔri A daa yɛli ma ni tiŋkpaŋ ka a yina, ni bɔŋ ni a yili ka a yina. Lala zuɣu n daa pahila suɣulo ka zaŋ a n-kuna n yiŋa nti niŋ n duu puuni ka m mini a be duu maa puuni n-gbɛra ka n yira ka chɛri a niŋdi duu ŋɔ puuni hal ka di ti paai saha shɛli ka gɔrim paai ma ka n yɛn go. Ka go ka chɛ ka chɛ a niŋ duu ŋɔ puuni, ka a ko be duu ŋɔ puuni. Bashiru, ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ, ŋuni n-yɛn saɣi n-niŋ dimbɔŋɔ tatabo? Di pa ni niŋ a yɛda zuɣu, ka a kul bi mi nira ka a daŋ nya o, ka a chaŋ ti kpuɣ o na nti niŋ a du gbɛrili puuni ka a min o beni hal ka a chɛ a chɛ o niŋ duu ŋɔ puuni ka go ka chɛ o ka o beni. Basiru, N ni yi gɔrim maa kuna, suhila ka n sa kuna. Ni kpe duu ŋɔ puuni, a ni nyala binyɛr shɛŋa alaama, ka di nyɛla ʒim alaama n-nyɛ li ka di do duu ŋɔ tiŋgbani ni. Bashir, ka m bi andastandi binshɛɣu bee din niŋ shɛm hali ka lala binyɛra ŋɔ maa ka di ti kpe duu ŋɔ puuni na. Bashiru, m mini a ni beni ŋɔ maa, ka n ni pun yɛli ma ni bi mi a daŋ ŋɔ maa, ka m mini a laɣindi gbɛra. Yɛtɔɣ shɛli yi ti paai ma, ŋuni ka n yɛn zaŋ li chaŋ ti wuhi? Ŋuni ka n yɛn pii li tɔɣisi? To di zuɣu a nyɛ zuŋɔ dabisi shɛli ti ni ʒini ŋɔ, Basiru, m bɔrimi ni a zaŋ ma chaŋ nti wuhi ma a biɛhigu shee, ka n gba baŋ a niriba bɛn nyɛ ninvuɣ shɛba, ka m min a zaasa ka ti beni ni suhudoo, domin man je zilisigu zilisigu yɛtɔɣa m biɛhigu puuni. N daa pun yɛl a Yɛn biɛhigu shee di waɣa, amaa yi ku bɔri ni ti chaŋ, di pa tali yiɣisi ka ti chaŋ. Ti chaŋ. Ti chaŋ. Yiɣisim ka ti chaŋ. Garim tooni. Dabiɛm beni, dabiɛm beni. Mabia a bi mi niri ka o laɣa zɔri nyiŋkpaŋ Mabia a bi mi nira ka o kpuɣa zɔri nyiŋkpaŋ Domini ti mali zo galima, domini ti mali zo yoya. Ka a kpuɣi zɔri ka di ti lahi niŋ a lɔɣaya. Domini ti mali zo galima, domini ti mali zo yoya. Di zuɣu a bi mi niri ka o kpuɣi a zɔri nyiŋkpaŋ Yili daamo ŋun kpɛri puuni o nyɛ yɛlli. Yili daamo ŋun kpɛri puuni ni kɔŋ o nyɛ villi. Yili daamo ŋun kpɛri puuni o nyɛ yɛlli. Pumpɔŋɔ ya polo ka ti kpɛri ŋɔ maa, domi a yɛli ma ni a yiŋ ka ti chana. Ti mi ni chaŋ na ti paai shɛli ŋɔ maa, tiŋ lan ka shɛli polo, yɔɣu ka ti kpɛri maa. Naa so Bashiru, a bi mali ma. Man ko n labimi kuli, domi ti chani shɛli polo maa, yɔɣu ka a mali ma kpɛri ŋɔ maa. Ɛhɛn, a bi mali, a di yɛli ma ni ti chani shɛli polo maa, tiŋ lan ka ni polo, ka tiŋ ni ka ni polo, ya polo ka ti kpɛra. Ya polo ka ti kpɛra. N zo ti ni zali zali shɛli kpe ŋɔ maa, man yɛn ŋmaligimi n-labi kuli. Ni ku bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. Ka daa yɔbu a piɛma mi ni zuŋɔ dabisili n wahi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, ni wahi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ti cham ti ʒini ti shɛli din lu ŋɔ maa, ka n wahi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, ka a pa baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Di zuɣu ti cham. Yɛlimaŋli puŋ na yi ka n yina m mi ni yi buŋ na yi maa na di daa niŋmi ka n na ʒi paɣa ka m ba boli ma na nti mali paɣa yɛtɔɣa doli ma. N tɛha n nimbila ni yɛn nyɛ paɣa maa daa nyɛla fitina m mini m ba sunsuuni. A tabi zɔri ma. To yɛlimaŋli, m mina ni doli ma. N wum m mina zɔri maa nyaɣisim pam, amaa ka ninsala n-nyɛ ma. N nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ kum. N kpimi ka yi. A mi binshɛɣu? Naawuni zuɣu n kɔŋ la a yɛla tambu. Labo. Ee, a yɛn mina ni yi ku beni ka a gbaari ma ka di chibi shɛm maa. N kɔŋ la a yɛla tambu. Mister Rashid ŋuna kai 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 kai. O kuli bi gbaari shee o ku kɔriti la laɣiri. Laɣiri ka o ku kɔriti tiri ma. Zuɣu ka n lan bɔri ni m mina yaa ka ti be na daa first first ti daa ku be shɛm maa ka ti baa tuɣili. Mister Rashid yaa bɛ a yi neegi o chanila tuma ni ka ku che n kɔŋko ka m be yili ŋɔ. Zuɣu n ku bɔrimi ni kaman a kanna o ku ka yaa biɛla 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 biɛla. A mi ni daa tɔri ma ka di n wumdi nyaɣisim shɛm maa tɔbu maa n-ku nyɛ man problem ni ʒiya ŋɔ. O ku chaŋ tuma ni a ka a ka ti pili ti tuma ni nyɛ shɛm. Ti paɣaba ni ʒiya ŋɔ ti bi bɔri binshɛɣu tɔbu ŋɔ ka ti bɔra ka a to n-yuui maa a baŋ la a ni laɣiri ka o ku kɔriti tiri ma. O ku ka bu kaali. Bu kaali ka o ka. Zuɣu biɛhi ku leei o kpɛm na ni bɔla. Ka a kana ka ti pili ti tuma o ti yɛn yi tuma ni naai n-kuna la ti bi naagi. Ka a ni labi. Bashir. Ayo, mambo mina ana kana. Andi yan kana ma karo kori yel. Ngi da ngiri ke. Ko yel ka chwa. Na kɔrɔ na kɔrɔ ka ashe. Na. Na zo an na sha ma da biyan ba. Ka mun le be du. Ka me son kun kon biyan. Man di dere ma ka kpa ma. Ma gon ku je ma ma ka ngun kpa ma ka vaisi. N kana ti yoba. Hey. Yɛlima yɛlmaŋli. Naawuni zuɣu ka m mi so, ka wula sariya ka a ti lan kariti ma? Bɛ biɛhi ni Mister Rashid chanila tuma. N zaŋ o ku beni. Yisi kpe. Ti ʒini. Ka o yi lan kpahi n yi dani m-bala. Ti ʒini. Nyin dii yiɣisi kpe duu. Yes! N yi dani m-bala yiɣisi kpe. Yiɣisi sɔɣi n duu. Dim suɣili, n kɔŋ yɛn chaŋ ka mina sani maa, dim suɣili yiɣisi kpe duu. N yi dani m-bala. Chaŋ ti yooi. Ka ni yɛli ni a yiɣisi sɔɣi n kpe du shɛli maa a kpɛya, a yiɣisirimi kpe. Chaŋ ti yooi. Yes! Dim suɣili. Paɣa n suɣili. Paɣa n suɣili yiɣisi. Yiɣisi chaŋ ti yooi. A mini ŋun lee be duu? So kani n kɔŋko. A kɔŋko m-beni ka gbaari dundoli kparita? Chaŋla a mi lee yili ka kuna ka di kul wum ma kaman dɔni. N gbihirimi o nti wum puni maa ni kpahira, ashe a kpahimi yuui. Next time miri ka a lan niŋ lala. Wula ka a chɛ ka m bu puni maa yu shɛm maa? N je lala. Ka chaŋ n-tooi kom ti a na ka a nyu. Sara. Wula? N ku dala pure water sambani ni ka kpɛna maa. N daa chaŋmi ka n ni duɣi pam. Di zuɣu ku dii zali ma kom shinshɛɣu maa ka n kpe nti su. N ni su di bi viɛla. Man ni di chani a mi lee yili maa ka n niŋ para zo zaŋ niŋ shinshɛɣu maa ni. Yi yi kana yi ka n lee nan nan li. Di zuɣu para zo n-doya a mi kpe a napɔna lɔŋ ni din tooi ti a. Di zuɣu chɛ a ni tooi zala dundɔŋ ni shinshɛɣu maa ka a lee su. No, bo n-niŋ shinshɛɣu maa ka a niŋdi para zo pahi di zuɣu? Man yi paɣiri li mi bakɔi bakɔi, bakɔi dibata m-bala hali man Najat, bi nan li. Najat, di tam ni suhi ma asibaasi a sa paɣila shinshɛɣu maa. Ehe, n namda ka n sa paɣiri maa. Okay, whatever. N tooi zala. Chɛ a tooi zala. No, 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 ku chɛli ma baɣila. Kpɛ bɛɛbu ŋɔ puuni maa. Chɛ ka n dihi, chɛ ka n bɔɣa bɔɣa yɛn zaŋ sɔŋ. Di mi nyɛla a liiga maa, nyin yeei ma ni zaŋ kpɛhi. A mali alaafee? Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ nɛma bi tooi kpi n-teei mali gɔro maa zuɣu, di zuɣu n jini a kpi ka a neei ti nyɔri ma. Yeei ti ma ni zaŋ kpi n-ti A mali alaafee? Ai, alaafee ku mali ma. N ku malila alaafee zaa. Najat, bɔ m-muɣis a? Binshɛɣu bi mali ma. Ka wula ka a kuli niŋdi shɛm maa? Hello? N di lan kpe m-maŋmaŋ bɛbu. Ka di be wula? Oo, ai, ai. Ai, ai. An bala alaafee ŋuna bo ka bɔ n-tam ka ti yɛn nya taba di tooi biɛhigu bo din ŋɔ di nyɛ shɛli kam yɛn yina ni bɔla. Afa, ya a yina ti be duu ŋɔ ni? Ŋun lee nya? Najat. Ya polo nira m-bala. Man bi mi o. A ku tooi yɛli ma ni a bi mi o ni niŋ shɛm hal ti be duu ŋɔ ni, ka o kpɛra duu ŋɔ ka a min o be duu ŋɔ ni. Ka m min o m-beni, man mini soro ka duu ŋɔ ni. Nayiɣi m-bala. Najat, din niŋ nyaɣisim pam ni ni nyini nayiɣi maa. Ti ŋuna n-nyɛ nayiɣa, din ŋuna ti nayiɣisi ayi m-be duu ŋɔ ni maa. Boli nayiɣ kpɛm maa na, ka nayiɣ bili zaŋ wum boli nayiɣ kpɛm maa. Masa, Masa, yɛlim a paɣa maa ni o bolimi nayiɣ kpeen so ŋun be kpe ŋɔ maa na. Yɛlimi ni o boli nayiɣ so ŋun be kpe maa, yɛlimi ni o bolimi ka o yina. Naja, yɛtɔɣa bɔŋɔ lee yɛri ma? Ka n fiila ka o diri ma. Nyama, a fiila o, pa a fiila o, bolila a niri maa o ni yɛri ninvuɣ so maa ka o yina pumpɔŋ. So kani, ʒi ka o ŋmara maa. Ŋun na be shinshɛɣu maa ni maa ni pɔbi ka neei ka a yina kpe ŋ-ŋɔ. A nyini, nyini nyɛ ŋun ku ʒi o, a bi zɔri Naawuni. Ni daa nya a ka daa laɣ a, wula ka a daa yɛli ma? A daa bi yɛma ni nolɔri goli daba ayopɔin na ka a yi daa daa kpi, ka zuŋ a daa mi ni m mi ni a mali yidana. Yi zuŋ amiliya paɣiba, yi bi lan zɔri na so ŋun namya. Nyama a ʒiya shɛm, a yi zaŋ suhuyiŋga doli n doo, bɔ n-yɛn wuhi ni a mali ku dɔɣi alibarika bihi? Ka zuŋɔ ka ŋun bi yi a nyaaŋa ka a yiri o nyaaŋa. Yɛn bɔhimi ni laɣa hali ni zuŋɔ a mini mi ka n yɛla yɛm di tu ni m mini a laɣim. M mini ya la yɛtɔɣa. Ni kpɛna duu ŋɔ ni piligu wula ka m bɔhi m bɔhimi yaa mini ŋun lee beni. Nimaani ka n na baŋ ni ʒirilan kuɣinli n-nyɛ a, dom ni kpɛna a yɛlimaŋ ni a yi dan kpiibu m bi kɔɣila ka kana, ka a yi dan yi di beni. Nimaani ka n di zaŋ pun kpahim baŋ ni ʒirilan n-nyɛ a, dom ni daa laɣir a ni a ka yi dana, ni a yi dan kpimi. Hal nyini a ka daŋ, a ka ba mini ma. Zuŋɔ zaa nyini amiliya paɣa ka yɛn ti chani ni a ti zaŋ dɔni. O zuɣu wɔɣinli bɛ ka gballi maa. Di tu ni a mali hankali ka baŋ ni amiliya paɣa di bi tu ni a shihi o. To amaa a yi dii pun niŋ ka ni a zaŋ o mi dɔni. To baŋ ni o yi daŋ ŋɔ a, to ŋun yi chɛ a taali, to Naawuni ŋun ku chɛ a taali. Ka di nyam nyin ta ka nyam kpahi ka a wuhiri ginda. Kpaalan, kpaalan zuŋɔ, kpaalan biɛɣuni, kpaalan daantali. Dabba yi laɣiriya ka yi bi vihira, do so ti ni ti laɣ a ka a saai. To kum nɛma, kpim nɛma ni di kamana n-diɛm kuami ka yi, ka Naawuni yu ka a yi dan beni ka nyɛ ninvuɣ suŋ. To kum nɛma n-kpimi ka yi, a tab naan saai, amiliya paɣaba naan saai, ka so so bi lan wuhi o bia bee amiliya paɣa ka o nini pa tiɣi o yidana. A yi dana maa zoor a nambɔɣu ka yɛn bi zoor o nambɔɣu maa ti kahi di fo sunsuun ŋubira. O ni sabigi ʒe wuu ka saa n-ku maa, biŋkɔbigu ŋun. Kpɛma, yi gba yi lee bo paɣaba, yi ni vihi nya paɣ maŋa zuɣu ka bɔri ba, ka a chaŋ ti kpuɣi jaɣimbil gbaɣinli na ti niŋ a dundɔŋ ni, ka di nyama a kɔbu saɣiri o shee dabba ata. Jaɣimbil kurili, jaɣimbil faliŋ. Tiribu n-chani ma di zuɣu. Salamu alaikum. Afa, a yuli lee booni na? Yuli booni na Nyama, yi zani. A yɛn ŋmɛma la a ti tiba daŋa ni ʒe o malila nyɔɣu ni doro. A yi niŋ mistake n yooi dundoli maa, n ni gɔhi a ka a baŋ. Yi zani. Masa. Dama tiba. Ban jinjam maa. Ni ʒe m malila nyɔɣu ni doro. Di zuɣu paɣa suɣilo a yi ŋmɛri ba la a ni ti tiba daŋa. Paɣa suɣilo. Nyama, dama tiba. Zalima, chɛli a. To, to, to. A niŋ saha pam. To. Ka pirinsi ŋɔ sa kpɛna ti deegi m pistol ŋɔ. To. N yi di bi ŋme m-puhigi a zuɣu ka bɛ chaŋ ti jeeli ma, sheege n-nyɛ ma. To bas, n wumya. M bi yurimi Naawuni zuɣu paɣa n suɣilo, masa paɣa n suɣilo, m bi yurimi Naawuni zuɣu muɣili ka ka. Fɔŋa nyɛma yuma. Lamu ŋɔ, lamu ŋɔ. Na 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 alaafee. Eh, n di bɔri a mi chief. Oo a di bɔri ma mi o. Eh, o mili chɛnila mintin. Mm, ok ok di pa taali. Eh, gulima mami gulima mami. To to Eh, to. gba ŋɔ safi. Yin ka ga gwaji ya. To kan ku ye yan ku cha. Kala ka labna. Dim ku che saha biya ŋɔ bin gulma. Do zo mini amini kana ka nya nin po shɛm maa. Do zo di tunu ŋum alaafee ka di ka yi wuntaŋ zuɣusaa lala. Man yila tiŋ puni polo kana ka kpahi duu ka nya paɣa namda ni do ti dundoli maa ni ka n kpe duu n kpe hall maa ni kpe hall maa ni m bi nya so ka n kpe bedroom n nya Mister Rashid mini paɣa ni doya ka o bɔhi ma ni bo zuɣu ka n yooi duu maa ka kpɛna ka di buri ma ka kari ma ni n yim yili maa ni ka yɛn chɛ ka n kana ti n piili tɔɣisa ka a lihi chaŋ ti tim sandaani ti ma. Oi, to zom Naawuni, zom ya Naawuni nachimba. Mister Rashid, a nyɛla laɣ bɔra ka nyɛ ŋun bɔri liɣiri, ka zom Naawuni ka a ʒi bɔri liɣiri ka yɛn zaŋ zina n-zaŋ vuli a zuɣu. A nya, a malila amiliya paɣa, ka amiliya paɣa ŋɔ maa ka a yuli ʒiɛm o ka ti niŋ ŋɔ. A ba musulim bihi, a ba musulim bila. To chɛla. Yɛn zaŋ a mi n bi lee chaŋ mintin maa n bi lee chaŋ mintin maa yɛn chaŋmi ti paai nyimbiɛɣu la ka o ka o baŋ m mini o ba ni daa beni o ba daa nyɛla ninvuɣ so ŋun gbubi adiini o nuhi ayi ka gbubi biɛhigu o nuhi ayi o mini zina ti yaɣi ni saɣindi biɛhigu o mi lala eh gaba gaba ka chaŋ gaba n bi lee chaŋ mintin maa zuŋɔ n zuŋɔ eh o ba o ba ka sabi o ba di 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 wahala ka ka di kari o to ka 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 o to che ka a ba ni ma eh ka ba a ba ni ma a ba shi ko ti wahala ka ti kari adamiliya paɣa n yina ka zaŋ pagɔri n chɛ ti pagɔri o zuɣu gaba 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 ti n chaŋ ka n liro gili gili ŋɔ kpe gili ma. Yes. Gafara ya. Kpɛmna. Gafara ya. Oi. Chief mama. Eh, yemo ya. Tana bila gafara. Eh, imi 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 kana che mina afano, imi ya koko. Ai ya wala mura. Eh. Da. Da, sorry. To, de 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 damne damne shinma. Shinma perma. Eh. Ba yi wani de ne kana wani bi niŋ alahaji ba en ba tɔm Yɛmɔŋ chief. Domin da simsimli ni n tim ka bi pola Dagbamba mi yaa ni naa ni yɛla malibu naa bi timsi nimaani bi pii ti nanim maa a ti nya ka yɛla yɛn gbuligi naa bi timsa baa nyaaŋa di bi tu ni a boli nirina n-ti filimu niriba ni ni a zaŋ wuhi na doliba ni kpambaliba ni ka di nyɛla a yɛn mali ba mi di tu ni a mali li ni ŋmani di zuɣu ka n zaŋ n ti zo bia ŋɔ maa ni a mini o beni ka a niŋ o amiliya ka afa nim chaŋ ka a paai ninkura ka bi chaŋ ti ʒini jiŋ ni n boli o ba o yiŋnima ka bi zaŋ o ti a ka yi niŋ amiliya n lo amiliya yin lo amiliya ŋɔ maa ka afa nim kari o tuma ni zaŋ tam di zuɣu ka Dagbamba niŋ alikauli tam di zuɣu ka niriba di shɛhira ka a naan zaŋ o kuna a ni zaŋ o kuna maa ka nyɛ niya ti nyɛla a chaŋ ti gbaari pagɔra zɔhi n kpalim zɔhi maa ni ka chɛ a paɣa ka bi mini a zaŋ zoo n zaŋ shɛ kparigu ka bi nyɛ bin fam a bi mini binchɛra yɛn kpalim maa nyingoli ni zɔhi maa ku yiɣi ka chɛ gali niŋ a zaŋ zɔhi shɛ kparigu zuŋɔ nachimba ka a paɣa so ku ʒiya ka o ni ʒiya shɛm ŋɔ ka bi zaŋ o taa bi o bala n kani zuɣu ka yɛn chaŋ ti zaŋla pagɔrili ka n kana ti bi yuli ka a nini ti paɣa ka ka tooni ka zaŋ pagɔri maa ni a zaŋ biɛni ka puhiri jiŋli a mi naan puhi jiŋ maa a ta polo ka a fa n ʒiya maa a ba yɛn yaanima di puhiri ya jiŋli ka tum tuun shɛŋa din ka nini niriba yi tiri a jilima pam amaa a ni boogi a jilima. Chief, naa deei suhu. Ami. Najat. Bil kɔɣino nya. Chief, o ni paana yiŋa, o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛŋa na ti zaŋ zaŋ ti a m-bala maa. A niŋla ŋɔ maa zaa ka paagi n-ti bi tooi yɛli di yɛlimaŋli ni bɛ kana ti suhu deeg a, ka chaŋ ni a ti lan saɣim la mani ŋɔ yuli. Najat, bil kɔɣino nya. Chief, n chaŋla tuma ni nti yi tuma maa ni n-kunna. N ni paana dundɔŋ ŋɔ ni ka nya namdanim ni do dundoli maa ni, ka n gbaai pun ni n yooi ka puni maa kpari, ka n kpahi ni kpahi n-tɛhi di tooi la saha ka o ti naan kana ti n gbaai dundoli maa yoogi. Ni paai ni kpɛna duu ŋɔ ni ka ti ti ʒiya ka o mini o maŋ walisira ka di gari ma ka m bɔh o, Pɔi ka n kpɛna duu ŋɔ ni n wumla niriba ayi yɛtɔɣa ka kpɛra ka di ti nyɛ a kɔŋko maa. A mi ŋun lee be duu ŋɔ ni? Ka Najat yɛli ma ni o kɔŋko ni o mini so ka duu ŋɔ ni ka mi mini o maŋ walisira. Dini n-nyɛ man n ʒiniya baalim nti nya doo ni yina bedroom ŋɔ ni n receiviri la call. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, Chief. N yina bedroom maa ni nti za kpe ŋɔ receiver call ka m min o zaa ʒi kpe ka m bɔhi ŋun nachimbili maa, Afa bɔ a bɔri duu ŋɔ ni? Yaɣa a yina ka nachimbili maa ti yɛn yɛli ka ŋun Najat yɛli ni ŋun bi mi nachimbili maa yɛla duu ŋɔ ni ka di nyɛla duu ŋɔ di kparimi ka a mini o bela duu ŋɔ ni ka nachimbili maa kuli bi zo n-suhu ka ku zani tooni ka Najat yɛli ni ŋun bi mi nachimbili ŋɔ ni yina shɛli polo ni n-tɛha ni tayiɣ m-bala o kpɛmina ni o ti zu. Di nyɛ nachimbili maa yɛli ma waya yɛmaŋli n-nyɛ binshɛɣu din be m mini a paɣa maa sunsuuni m-bɔŋɔ. O dinzuɣu nyin piligu m-bala ka a nya ma duu ŋɔ ni, tɔ amaa man pun kpɛrimina duu ŋɔ ni n-laɣirila a paɣa maa. Di ni nyɛ Najat bɔri ni o ŋme li naŋgbankpeeni ka o yɛli ma yaa, Wee hal ni yɛra maa pa n-ko n-nya ma duu ŋɔ ni. O ti niriba ayi n-laɣim duu ŋɔ ni maa, wee so gba zaa lan be duu ŋɔ ni n-nyɛ dagɔrili. N tɛha yino maa ni yina ti pahi ka duu ŋɔ mɔni m-mɔni ka Najat mali o maŋ wolisiri la n-ka o ni yɛri shɛm. Dini n-nyɛ ŋun yino ŋun yina duu ni foon maa ŋun ti yɛli ma yaa, Wee a nya man ni ʒiya ŋɔ maa, wee pa ninsali n-nyɛ ma gba ka n laɣiri a paɣa maa, wee kpiyi n-nyɛ ma. Paɣa maa ka o yɛli shɛm maa. Ti zaaha ni kpiyi n-nyɛ o ka o laɣiri ŋun Najat. N tɛha ti zaaha daa yɛn lula a biri maa salichi hali di yi kuli nyɛ nyini. M bi tɛhi ni a ni deei yɛtɔɣ shɛli bia ŋɔ maa ni kana ti yɛli ni a kana ti n suhu ka o labina n dundɔŋ ŋɔ ni maa. M bi tɛhi ni a ni deei li. To a nya a yi ni be shɛm bee o? A miliya paɣ nya a miliya paɣ nya a sanzali paɣ nya bilichini nya Naawuni tooni ni anabi daalibarika ka a lo a miliya dobbo ka a yɛn chaŋ ti doli ka o lan gari a yidana ŋɔ dobbo ka a yɛn chaŋ ti paagi ka o lan gari a yidana ŋɔ Naawuni tooni ni anabi daalibarika yi nyɛ yi ni be shɛm bee o yi paɣiba Yi chɛ binshɛɣukam ka lihila zuɣusaa maa tooni ŋumya. Zaŋmiya yi maŋ lihi tiŋgbɔŋ ni n-lihi yi yiŋa. A ni yi bi tiri a yidana, ka a nini ti yoli, a ni bahi yoli a ni nyo a ni kana ti ŋma o shɛli maa, lala ka o yɛli maa. Ɛɛn! To a ba, a ba ka a bɔhi azaaba ti maa. Naawuni n-yɛn bɔh a. Naawuni o bɔh a. Ka a yɛn ni tim sandaani ka o deeg a bee? O yɛn ni yɛla yaa ni ka a deeg o ka yi beni yaa eh ka yi beni maa wumiya ka o lan zaŋdi o dagoro maa kanna yaa eh to yɛn yɛlami yaa eh nyama a nya a yaa nyin yi nyɛla karachi nima ka nyɛ afa nima bee o nyin deema a wali o to amaa a nya man ni kunu yɛn bula m paɣa zuɣu yɛn bula m paɣa m po Naawuni m po nyama ka po n yaanim ni m banima yi ni deeli shigi nyama m ba bihi ni amaa yi ni deema m pa shɛli mi n yizi yu m po Naawuni zuɣu a yuya gba kaman a mini nyɛ o ka o bi nyɛ daŋ ŋɔ maa a yuya jima n ti fura a kɔbili nima a kpin yinima bɛ gbaya di boona jima a kɔbili a kpin yini jima jima ba boona kpin yoli jima ka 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 duri so ŋun daa yɛn yi maa ka a chɛ o yira o bɔri o kpin yoli to yi ku chɛ to yi min kɔbili ni ŋun ya to ma eesi ŋɔ yi bi lan zɔri eesi to yi mi pumpɔŋ yi min kɔbili ni m-bala kpin yini ŋɔ yi yɛn nya jima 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 a yɛn a yɛn a bɔri dabiɛm maa a yɛn a kpin yoli maa a bi a bi a bi zɔri a ni zaŋ a ku shɛm jima jima yi gba zaa yi gba zaa pun wum ka pun wum na ku kara ka ni dabba ayi zaa ti yi duu na ka yi ku shiri ba ka ka zaya nya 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 a gba zaa ʒi a bina fa a nyɛla kabila kabila n bu ka na nyɛla kabila n bu paɣa maa mini doba ka n baŋ din nya ka ka jiri ŋɔ ni kuli yɛn bula paɣa ni bula paɣa ʒe ka yo kuli yɛn bula paɣa. A mini ku fɔhi bɛ duu. Man mi mini a bɛ duu. To a nyɛ binshɛɣu din daa paai ti la. To Naawuni suhu gba n-daa bala maa. Nyin deei ti ku ʒi zaamani shɛha ŋɔ maa, ka nyin ku kɔŋ ni a suhuri Naawuni guli a maŋa, ka ku ʒiya piti. To a bi piti m-bala. Dabiɛm gbaai ma pam sɔɣi zaa n oi. Ne o o zaŋ binshɛɣu sɔŋ ka na kpuɣi ni na ka a O sariga gba o sariga ni o sariga. Sariga maa ka o mali Ee ni sariga maa o ku nya ka a gabita o ku yɛn ka o ku yɛn zami hee ka zaŋ bahi ni ka yɛ oi zaɣila dimsuli a ku kpuɣi n sariga ŋɔ tima ka a kpuɣi ti o ee to a ku kpuɣi ti o a yɛn lihila binshɛɣu. Ka wula ka ti Din shɛm ma ni n ka ti na. She binshɛɣu mi ka n taɣiri li shee aduwa shigu sugu hee. A yi lihi biɛɣu di tumi ni a yuli a maŋ zuɣu ka a mi tooni ka mi nyaaŋa. Amaa a yi kuli ʒiya lala ka di kuli a nyin ka Naawuni suhu bi ʒe a yɛn suhu taɣi a maŋa to zi ŋɔ maa ka di yɛn paai. Ti ni suhu suŋ ŋɔ maa eh man yɛla yuli bia ŋɔ. N daa chaŋla afa maa sani ka o wuhi ma piɛɣu sara, ka yɛli ma ni n yi kaligiri ma n-dam piɛ zuɣu mali sara. Lala sara n-daa fa ti bahi ma. Oi! Ka chɛ o daa zaŋ bia ŋɔ chaŋ ti sɔŋ gbala ŋɔ ni. Man kpibiri ni bala. Ti chɛ ti yɛri gbala ni wula? Ŋula ku o. Ŋula ku o, dama ŋula bɛ. Gballi ni ŋula bɛni ka ku bia pa. Wai! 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 Dabiɛm Naawuni ti beni. ti nasara ninvuɣ biɛri maa zuɣu. Oya yi mali bini maa ama bɛ tu o chama chama zaŋ bini la n chaŋ ti a ŋun yɛn bo. Ʒirima, ʒirima. A si zaŋ a mi so kumsi maa ka wula ka yɛltɔɣa maa sani? Dagbamba n yɛli yaa ni ni lihi ni dimdi pam bee bɛ suri jaɣalan kom ka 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 a yɛ fooi bahi a yɛ nuu n tabi paai kom maa bahi a nya a ni yɛli shɛm maa yaa Dagbamba yɛli ni a di tim ka di chihiri ŋun leei baɣa to nyɛmi ka a kpɛ zimsim puuni a yi yɛli lala a yi yɛli ni a bɛ zimsim puuni tim maa ni gbihi nyama ni si zaŋ a mali shɛli kusi maa n sa nyɛla n nyɛri shɛli ni bi tɛhi ni n nyɛli n nyɛ fili puuni hali yuŋ la kama sa tɛhi naan bɔhi ma li ka a bi bɔhi ma li yuŋ la sami sa doya niŋ hum hum maa ti n ba n daa yɛli ma ni naan ti nya vi ni ka n wumli ka lahi nyɛli ka m mini la ʒiɛmani waɣila ka n ti shee wum vi ka di li ka nyɛli gba ka di li. Paɣa shi ku zaŋ paɣa a mili ya paɣa a san zali paɣa ti n daa ʒini loli ka a chaŋ ti zaŋ dagɔrili na ka a mini o ti doya ka dagɔri so kpahi ka a zaŋ o sɔɣi ka ka o kpɛna ka a mini o ti ʒiya ka a yidan kpahi ka a zaŋ o gba sɔɣi ka a yidan kpɛna ka dagɔri ŋɔ ŋɔ ti nyɛla kom n zaŋ yina ka paɣa ŋɔ kana bi yɛli ma Naawuni zuɣu ka lala paɣa maa ŋun ti doo maa ŋun ti nyɛla kɔɣa bee o yidan ŋɔ ŋun ʒini hali o ti mali alaafee kana n sani maa to amaa nyɛ o ni yɛtɔɣ shɛli ni sa dee mani sa chaŋ ti nya ŋɔ n pola Naawuni so ŋun nam ba ka yi ka yiri ka yiri ba ka yiri ba yɛ po Naawuni ka paai ti ba na ka ba Ye poli, ye de fila. Abba ko mi pimba, o tu kone. Abba, bon fi ka te di wa. Te tamba, bon fi ka te di chapeau. Abba. Abba me pour cela d'acheter kam. Abba me ya. Tu vois bien, oui. Sa Sa. Bash, yɛlimaŋli zuŋɔ dabisili ŋɔ maa ti ni ʒini ʒiini shɛli ŋɔ maa m bɔrimi ni n suha zuŋɔ dabisili ŋɔ kuli mali ku wara ka a chɛ n yili ŋɔ kanna na domin mini a ni daa gbaai tab alikauli zaŋ chaŋ mina zosimli ŋɔ maa polo ŋɔ maa yɛlimaŋli ti Duuma Naawuni gba daa yulila ti Duuma Naawuni gba daa yulila n garitila ni yuli shɛm to amaa pirinla n daa na bi mi ninvuɣu so ŋun nyɛ a maa zuɣu daa chɛmi ka n niŋ a yɛda ka n mini a zaasa ka ti doli ka diri biɛhisi fiila to amaa pumpɔŋɔ ka a yi pa chɛ ka n baŋ a ni nyɛ ninvuɣu so to di zuɣu n yɛn suhimi zuŋɔ dabisili ŋɔ ka a pahi ma suɣulo ni n yili ŋɔ kanni na to pumpɔŋɔ man maŋmaŋa ni kpa n ʒiya ŋɔ maa n nyɛvuli ŋmɛrila salim naanzuhi n kuli ʒiya n ti nya a n suhu ku chihirimi ka yɛn ʒinila n ba gbaŋ ni to di zuɣu baashi n yɛn suhimi ka a pahi ma suɣulo ni n yili ŋɔ kanni na Kala ayɔbu bee kala ayopɔin bee kala pia. A nya m mini a zɔri ŋɔ maa, ti ni ku gbaai ŋɔ maa, shee a gba ti kamina m biɛhigu shee. Man ku tooi chɛ ka a chaŋ ka n kani. Dom ni yina yi niriba ayi ka n laɣi zɔri, ka yino maa daa zaɣisi ka nyin saɣi deema. Hali ka n ti wum m mini a zɔri nyaɣisim, ka a ti yɛn yɛma ni m mini a tiri lan doli. Ka lahi woi, Naawuni zuɣu a nyɛla ʒirilana. Mayiri daa n kuwa ni daa zaŋ a chaŋ mɔɣu maa nti yɛri a yɛtɔɣ shɛli ni a baŋ ninvuɣ so n daan di kuwa la mɔɣu maa ni, ka boli chɛ ka m bi kuwa. Ka ti yɛn zani zuŋɔ n-zani a yiŋguli nyaŋ yɛma ni m mini a di lan dola. A nyirigi n daam, a nyirigi n yi, a nyirigi n taa, din kpalim a tuhili. Ai, Bashiru, a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa yaa? M mini a yi ka, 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 ka dee yaa yɛtɔɣa. Hei, Kalapia, di ku tooi gbaai. Ai, naanzuɣu a mi hee ku tooi lan vahiri ma ni. Hee, di vahiri ma, m bɔri ni m baŋ a ka a baŋ Bashiru, binshɛɣu m-be biɛhigu puuni. A ku zɔri nira n-tiri o jilima ka o bi mi ni a zɔr o vi, biri ti yɛri jilima maa. Naanzuɣu a gba bi lahi zɔr o. Di ti yɛn ti paai saha shɛli ka a gba buchi lan ka o. Dinzuɣu a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, naanzuɣu dee, hee, n naba ka a buri ma ŋɔ. To kala bia, m bɔri ni a baŋ ni ti ni ʒi tiŋ shɛli bumbɔni saha ka ti pa beni ŋɔ maa, di pa lɛbila zimsim yuŋ ni wuntaŋ. N kpalim kpaai yɛtɔɣa tariga ka n yɛli ŋɔ. Yili biɛhigu ŋun kpɛri puuni o nyɛ. N suhu m-bi bɔri ni a lan kana n yili ŋɔ, biri ti yɛri ka a kpɛm duu. N suhu a bi lahi kpɛm duu. Kala pihita bee kala ayɔbu bee kala pɔi a nya duu maa ni m mina m-bala zuŋɔ m mina m-bala biɛɣuni m mina m-bala daantali n di pun yɛla ya naɣ bi ti niŋla mini a zaa hisabi. N yaaŋa kamina. Na yiŋ be wula? A baa be wula? Na eh, gafara yisi zani. Yɛn bɔhami a ni kpi ka yi ŋɔ maa na. Di zuŋɔ yuma a lam m-bɔŋɔ. Nyini a ni tumdi tuun shɛŋa maa di ŋmana a tuma maa di ŋmana m mi ku puhi jiŋli ka ʒiya ka a garita a ni ŋɔ m mi bɔhi a shee zuŋɔ ka di niŋ ma ni m bɔhi ma maa, a tuma maa di ŋmana a? Yaba, dibisuɣu nyɛ ŋun lee bɔŋɔ. A bɔrimi ni a baŋ ŋun nyɛ ma? Oi! Kum n-nyɛ ma. Ka a ni kul nya kum ŋɔ maa, m mi gara kpibu puuni n-gara n kpiya yuui, ka lan mi chiya ma n-gara n kpiya. Ka naa zaŋ jina na ti dali. Amaa m bi tumdi tuun shɛli a ni tumdi ŋɔ maa. N yaba, a kpiya ka naa zaŋ jina na dirila o nam gbana zuɣu. Lala n-nyɛ li ka n gba kpi ka naa Yaakubu diri o nam gbana zuɣu. Zuŋɔ bia nini bi lan tiɣi o ba. Ka a mini paɣaba ka bɛ nini bi lan tiɣi bɛ yidaannima ka gɔri jiɣimɛtali. Zuŋɔ ti ʒi tab shɛŋa maa, paɣaba tom wuhiri bɛ bihi ni bɛ yim ti bom liɣiri tim ba ka bɛ dira ka bɛ zaŋ dagu shɛli ʒili ba. Ka zom ti dola na di yi be biɛhigu maa puuni, bɛ biɛhigu maa di saɣimmi maa. Di zuɣu n yɛra, n mi ni a kpi n-kpɛm ma. Ka mi ni a kpiya ka n na bi kpi. Di zuɣu yɛn yaba, chɛli ma ka n tum ni yɛn tum shɛm maa. N yaaŋa, a pɔra m mina zaa, ti zaa pɔra ni ti zabi a ni zabiri zab shɛli maa. Ku chɛl li n-ti ŋun naa maa na ti tam a lana, dama ŋun Naawuni o ni namdi ninsalinim maa ni o ni bɔri ba shɛm. So ni tooi kuli be lala ka di chaŋ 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 hali ka o ti lan saɣi ti ŋun Naawuni ni di bɔri shɛm maa. N zuɣu ku chɛli ba lala ka ŋun Naawuni zab o niriba zuɣu. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. A wumya? Zuŋɔ n gbaala Naawuni daalikauli ni wuntaŋ ŋɔ ku lu yɛn labila n dooshee ti dɔni. Dinzuɣu ku chɛli ninsalinim maa lala. Afanim maa ni yɛri ba maa, bɛ tɛha ni diɛma m-bala. Dinzuɣu ka diɛma m-bala, bɛ gba zaa yi ti kana ti chandi maa shee, bɛ ni baŋ din beni. Chɛli ba lala. A wumya? Di zuɣu man yɛn chaŋla n dooshee zuɣu ti chama. Ti cham ti dɔni, man chanila n dooshee maa. ŋun yi o maŋ fiini, paɣisaribila ŋun bi bɔri daliri ŋun lu tɔbu ni. Paɣisaribila ŋun bi gbubi o maŋa, paɣisaribila ŋun yi o maŋ fiini, paɣisaribila ŋun bi bɔri daliri ŋun lu tɔbu ni.